Deithos ti ata I yn 4 oed, merffach anwyl, llawn o baithwydd. Doeddwn ni ddim yn gwybod bryd hynny'n glir, y bydde ti'n dod yn bobeth i'n byd I. Llenwais di'n cartref a chwerthin pyr, a goleu o pob dydd gyda ddwen mor ddrud. Wrth i'r blynyddoedd yn heibio'n dawel iawn, ti fi'r seren sy'n goleu o fy llwybri o hyd. Mae rhai'n dweud mae rhywun yn newid dy fydd, heb ddybod hynny o gwbl, ond pob Cymru dwi wedi gerdded. Arweiniodd fi ata ti, ti yw fy Ngoleuni Disglair, fy seren yn ynen, fe o'r pidolis, fy mersianwy wer. Rwyt ti'n goleu o pob ystafell, gyda phlen mor llawn o her, pe ban yn byw fy newid eto. Ti fyddai fy newis byth, ti yw fy Ngoleuni Disglair, fy llawenydd bob dydd. Mor falch ydw I o'r fenyw fi ti heddiw. Bob bore byddwn yn canu caneuon, mae fy mhenol yn brifo, mae fy nghefn yn brifo, ond dwi lawr gyda'r plant. Hyn agor dy llygaid bach, byddai gwen yn llenwi dy wyneb tlws. Yna byddet yn neidio ar dy draed, yn dawnsio drwy'r tŷ mewn llawenydd trwy'r. Roedd pob bore yn dechrau felly, gyda chwerthin cerddoriaeth a chariad pyr. Dyna'r hyd rwyt ti'n ei roi I bawb sy'n dy garu di. Mae rhai'n gweld y byd mewn un ffordd, rwyt ti'n ei weld mewn ffordd dy hun. Rwyt ti'n gweld y pethau bach, mae eraill yn ei colli'n llwyr. Rwyt wedi dysgu caredigrwydd, rwyt wedi dysgu cariad pyr, a dangos fod gwahaniaeth yn gallu bod yn anheg fawr. Mae'r byd yn ei alw'n awtistiaeth, ond I mi ti yw'r hardaf.